Yawbae Miqyaer guiqlanq nae teuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav guiqlanq biflaf-euq mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yadaef khoer yadaef keuv-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq naeq-aer khawf parya mawr dzoer-euq laqkhaq caer mya. Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jar nya. Gaq-euq nyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf jaq laer jan ma de. Yawqghaq navluf Sanqpaq Miqyaer guiqlanq zaluf-ur. Ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr jawr nar uq narhaq geufluf-eu jawrgeuf luf-eu gaq-euq nyir deuq khawf guiqlanq huiqdui dui mya. Khoertaef maqngeur-eu, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq myavpyawq-anr haw-awr nae ngaeqghae cawba naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, bifnaeq damq naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq video heu aqcawq-anr tiqtiv shaer naeq-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae luf-ur. Yawmuiq jawrshar maqdov baqdanae, shaqzanq ciqtanq ciqtuv gar yadaq luf-eu gaq-euq nyir deuq khawf, aryamq tsaq ngae yawkawr ma taqler beular luf laer guiqlanq sharcaw ma. Iqnan khawf Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf mirnae aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr yalof-aer aryamq nymr nymr laer zmq-awr par dzawgeuf kar-euq. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer aqjeq janrnaeq-eu nga laer aer-eu garkawv-anr dzawgeuf ma lawr. Yawnymr nymr laer ya aer nar, Sanqpaq Miqyaer-anr yawzeu baw-eu-aq, dawq heudawq-anr ya aer keuvlar ngaejawr-aq, dawqdaq sanqbof-anr ghawqmyani boftaq-a lawr. Sanqpaq Miqyaer-anr guvyar yawzeu baw-eu jeq-aq, yasiq tsawrganr-euq uqdzan mae laer. Sanqpaq Miqyaer-anr guvyar yawzeu baw-eu jeq-aq, yasiq tsawrganr-euq dawqpae dawqpur mae laer maqsiq-a. Ghawqmyani anr mae. Sanqpaq Miqyaer-anr yawzeu baw-eu garkawv ghawqmyani anr mae Jarlif lafkhoer. Aerkhawf, khoerdeuq garkawv iqnan ngae maqngeur-a lawr. Iqnan ngae-eu garkawv-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr guvyar yawzeu baw-eu deuq-anr Sanqpaq Miqyaer aqjeq janrnaeq-eu nga laer aer-eu garkawv-anr tafler nae dzawgeuf ma. Aqduimaf Jarlif-anr tiqghaq lof-aer guiqler kar-euq. Jaceuq sanqbof yawhuiq 25, yawzaq 12 nae 14 lafkhoer anr-eu garkawv-anr tiqghaq lof-aer gui nae dzawgeuf kar-euq. Sanqpaq Miqyaer-anr zeu-eu deuq ya tsergeuf-eu garma tiq kanr-anr Sanqpaq Miqyaer toeqmaeq taef-a. Yawfmaf bawdui zadui dui-awr, zaqdeuq mirkhanq-anr jeqbir of mae. Yaerdawq nar-eu tsawrhaq deuq-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq cawq pyeuf-awr, dawqma sarjax guiqlanq dawqtawv aqyawfmaf khoertav zif taef-a. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Iqnan khawf yaerdawq nar-eu laer tiqdawq caev-anr lar nya-a lawq. Ngar nar aqkaq dawqdaq maqsiq nya mir-aer, ngaq naqbawr-anr gaqlar-eu tiqjeq ghae nya-a lawq, yaerdawq laer aer ngaejawr-aq lawq. Maqmr mirkhanq nar yaer nar, yawsanrkhof-anr uvlanr-eu, mirkhanq-anr banq deuq-anr nyaef-eu, yapir armar dawr-eu deuq, yapir armar gaf-eu deuq-anr smrkhoeq tawrjoe-anr nyaef-eu, khoerdeuq bae kur beu yaer-aq lawq, maqmr mirkhanq nar. Aerkhawf taq mirkhanq nar tiqjeq, lar-eu mirkhanq nar tiqjeq, lafbuiq mirkhanq nar tiqjeq laer kur nga nae, maqmr mirkhanq nar yaer laer kur nar, mirkhanq-anr banq deuq-anr nyaef-eu, smrkhoeq tawrjoe-anr nyaef-eu, yapir armar gaf deuq-anr nyaef-eu, maqmuiq maqsar jav-eu jeq mr-eu deuq-anr nyaef-eu, khoerdeuq bae yaer laer kur-aq, maqmr mirkhanq nar. Arlawq, ngaq-euq nuinoeq nar lawr, aerkhawf ni, ngaq-euq nuinoeq-aq, Miqyaer-anr tsaq mae laer ngar maeq-aer, arlawq, aqyuif nyir-anr tsaq mae laer jir ngar maeq-aer, Miqyaer-euq dawq narhaq-eu tsawrhaq laer bof nawr-aq, ngaq gharduq-aq ghaq zalar dzaeq paq ghae nya laer khoerlar hageuf le, ngaq gharduq aer le. Nawmaf lawr nawr-aer yaer laer taef aerkhawf ghaq ya dur lawr. Arlawq, ngaq nawr maqaer nya nya nae arlawq, khoerghaq yawdoer-a, ghaq yawmuiq-a laer ngar maqaer arlawq. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer jawr boftaq nga laer ngeur nar, arlawq, ya ngaeq nar Miqyaer laer taef-aer aer mya ngaq bae arlawq, yaer laer tiqjawr maqaer nya nya. Arlawq, yaer laer aer nar tiqjeq laer noeq nya ngaq, ngaq irnmq lafkhoer aer le arlawq. Miqyaer laer aer maqngeur nar, maqngeur nar Sanqpaq Miqyaer, maqngeur nar mqmaq byav ir daef Sanqpaq Miqyaer, maqngeur nar Aqda Miqyaer laer aer-eu maqngeur nar, yaer laer taef-aer aer ngaq nae-aq, ngaq-aer bae-aq ngaq irnmq lafkhoer tiqjeq ghae nya arlawq. Aerkhawf aqyuif nyir deuq ghovshaw nya nar, yawmuiq taef-a, ghaq taef-a arlawq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqduimaf ma Jarlif-anr haw ngaejawr-aq, aqkaq-euq gar navmaqtser cuiv bosaw taq ghae ma. Aerkhawf aqkaq-euq gar jir tsaqtsaq ni byankuf mya arlawq. Ma Jarlif-anr boftaq aqduimaf haw ngaejawr-aq, tsawrhaq geughaq maqkaq jeq, mqmaq byav ir daef-eu Miqyaer-anr guvyar yawzeu baw-eu mae laer boftaq. Khoerghaq-anr aqyawf nuikhanr shir-eu garma-anr toeqmaeq taef-a laer boftaq nya. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer-anr guvyar yawzeu baw-eu khoerghaq-anr Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf nuikhanr shir-eu garma-anr toeqmaeq taef-a laer aer-eu mae. Iqnan mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq-euq mae ghaq arlawq. Jeqgaf gaf-eu deuq taef mq-eu Miqyaer gar mr zaqdeuq dawqtawvluf, pyur zalar-eu garma mawr nar aqcawq mr toeq maeq mawf-a arlawq. Yawqha taef-aer za, yawqha taef-aer mr za, yawqha taef-aer mr dzaq, yawqha taef-aer mr za, yawqha taef-aer mr dzaq, yawqha taef-aer nuikhanr shir gar yawqha mae arlawq. Tsawrhaqzaq nar arlawq. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer-aq maqngeur-a. Aqyawf nuikhanr shir-eu garma-anr aqyawf-anr ghoe-aer yawbaw-eu deuq-anr bae toeqmaeq-eu mae laer boftaq-euq mae arlawq. Aqmeq. Nymq-mr tsawrhaqzaq deuq-aq, yawqha nuikhanr shir-eu garma yawqha taef-aer can mawf-eu mae arlawq. Aqcawq maqbi canlar mawf-a. Siq-ir maqbi siq mawf-a arlawq. Gaq-aer maqpar bi gaq mae arlawq. Tiqcur arlawq. Arnyaf nymr nae ircaev lar caev can-awq tiqcur arlawq. Maqcan caev geuf shaw mae arlawq. Mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq hawr-eu, mq yawsanr mir yawsanr Aqda Miqyaer Sanqpaq Miqyaer-aq, nuinoeq duidur mq hawr-eu mir lof-aer beugar mae arlawq. Sanqpaq Miqyaer-aq tsawrhaqzaq-anr maqdur-a. Aqyawf-anr ghoe-aer yawbaw-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawf nuikhanr shir-eu garma-anr toeqmaeq taef-a laer boftaq mae arlawq. 13-anr jawrgar boftaq nga ngeur nar, aqyawf-euq ghawrmawr, aqyawf-euq ghawrmawr khoergawr jawr nae, aqyawf-euq arjeuq arca deuq-anr khawfni, aqyawf-euq mirkhanq-anr bae jeqbir bi of taef-a laer boftaq mae. Sanqpaq Miqyaer nga tawq nar, aqyawf-anr guv yar yawbaw-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawf nuikhanr shir-eu garma-anr toeqmaeq-eu uqtaf, aqyawf-euq mirkhanq jir jeqbir parbi-eu laer laeqhmq taq-euq mae arlawq. Aqmeq. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Yawzaq 14-anr jawr boftaq nga ngeur nar, maqbyav-ir daef-eu Miqyaer-anr ghoe-aer yawbaw-eu khoerghaq yawmuiq yawdzaq-eu lafkhoer, maqbyav-ir daef-eu Sanqpaq Miqyaer naeq-aer cawqya cawq taef-a laer boftaq. မေတ္တာဟာယ ဖော်ရသောအခွင့်နှင့် ပဋိညာဉ်တရားကို သိရသောအခွင့် ရှိကြ၏။ Maqbyav-ir daef-eu Miqyaer naeq-aer, Sanqpaq Miqyaer naeq-aer cawqya cawq-eu uqtaf, Sanqpaq Miqyaer nae zaftaq-euq dawqma sarjax-anr khawf yasiq nya taef-a jeq. Sanqpaq Miqyaer nae zaftaq-euq dawqma sarjax-anr siqnya-eu aqkawq-aq jir za taef-a laer boftaq mae. Aqmeq. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Heudeuq aqjeq ghae mirnae za nga ngeur nar, Sanqpaq Miqyaer-anr zeu-eu baqdanae, Sanqpaq Miqyaer-anr yawzeu baw-eu baqdanae, Sanqpaq Miqyaer-anr guv yar yawzeu baw-eu baqdanae, iqnan mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq-euq mae ghaq Kalizaq ma laer aerkhawf Sanqpaq Miqyaer-anr maqzeu-a. Sanqpaq Miqyaer-anr guv yar yawzeu maqbaw-a. Tsawrhaq-anr taef yeu-a. Yawjeq majeq ngar yahawq dawrdawr jawr nga. Ngaq-euq cawq yahawq maqdawr tiq ghaq lar nar, ngar yahawq hawq yov-eu kawrma-anr ov yaf nga nar, Sanqpaq Miqyaer-anr zeu-eu mae laf lor. Tsawrhaqzaq-anr zeu-eu mae. Miqyaer-anr zeu maqngeur-a. Iqnan tsawrhaq myavghaq heulof taef mae. Jirbaq dawrdawr jawr nga. Arnyaf ir nga nae ciq yaf shawr. Sanqpaq Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-a nymq-mr tsawrhaq. Pyurshuir jeqgaf gaf nga. Saqlaq ma laer saqlaq tsaqgeuf taq-euq deuq khawfni, aqgeu jeq khawf mr nga nymq-a. Khoerya deuq-anr jir aqjox khawf maeq nga. Or, yapir khawf gaf, yamar khawf gaf, tiqjeq maqngeur. Tserbymr tiqbymr bif le nar ghaq yawshawr mae laer aernaeq-aer nae maeqmaeq-aer, yawqha-anr nae daq-anr nae pu yaq-aer keuvni maqmuiq maqsar jav jeq mr mae. Tormar-iq Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-aer yawzeu baw-eu mya lawr heu aqnyir deuq. Aqcawq-anr lafnoer toeq maqngeur, mirtsaq khoertav pyeufluf-eu garkawv-anr aer-eu taef le. Aerkhawf heulof-aer aer ngaejawr-aq, yawqha mrluf mirnae coeqler-awr nae nuima paer-eu mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq dawrcoeni maeq-eu tsawrhaq-anr aqcawq byae mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq dawrcoeni panmaeq-eu tsawrhaq-anr aqcawq byae mae. Jarlif yawoer dmq-anr ardanqbae sanqbof-anr nae ba panmaeq sanqbof-anr keuvni, Miqyaer-euq dawqkawq dawrcoeni maeq-eu tsawrhaq-anr aqcawq byae mae. Iqnan khawf heulof dur mae nyir deuq. Gaq-eu nyir deuq-or, nawr ngar aqduimaf yawqha ha toeq kar-eu Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq dzawgeuf mirnae, Sanqpaq Miqyaer-anr zeu-eu tsawrhaq mya lor. Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-aer yawzeu bawbaw-awr daef-eu tsawrhaq mya lor. Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-aer yawzeu bawbaw-awr daef-eu tsawrhaq ngeur nar, aqdui nuikhanr shirlar paq-eu, Sanqpaq Miqyaer aqyawf nuikhanr shir-eu garma-anr toeqmaeq naeqlaf taef-a. Aqmeq. Khoertaef maqngeur, aqyawf-euq mirkhanq-anr jeqbir bi of laf taef-a. Khoertaef maqngeur siq, Sanqpaq Miqyaer naeq-aer cawq ya cawq-eu uqtaf, Sanqpaq Miqyaer nae zaftaq-euq dawqma sarjax-anr khawf siqnya lar taef-a. Aqmeq. Tormar-iq iqnan Sanqpaq Miqyaer-anr uqyar yawzeu baw-eu laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, heugar naq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.